Obo bo sajaka, jodi BJP political party bai alliance o thangya hwnkha hwnkhe, chini Maharaj ni party no koti koti rang rwui leaders rokno paiwi Maharaj ni party no tukra tukra khe swbaiwi khiklai tonnani bagwi. Kintu Maharaj mwktwi kwlaiwi kaisa kokno samani tini bo ani khunjuo khwnao horo, tini bo ani bwkhao nangphaio, tini bo ani mokolo mwktwi kwlaina naio hai se. Bubagra sao, bokhorok bai bwsak se alada wng thangano, tobo ani dopha ani Tiprasano ang duka ri manglak. Tini sei Bubagrani warriors wngwi chwng tini samung khai tongo. Jaga jagao bororok Tipra Mothani candidates rokno, Tipra Mothani batainai rokno tini hamya sawi bohiragoto bairani borok local ya hwnwi sai tongmani chwng khwnao. Tini khoroksa Tiprasa, khoroksa Tiprasani thwi wngwi nai tini chwng khe local ya hwnwi sajak tongo BJP rokni chini leaders rok bai. Kintu je bororok Bangladesh ni phaiwi i hao tini kotor kotor montri chawi tongo, montri bokhorok chai tongo, kotor kotor building Agartala hai jaga tangwi tongo. Borok hwnkhe ba bongni khasuksa wngkha, chwng Tiprasa hwnkhe ba borokni bagwi bairani borok wngkha. Tini ang swngnani muchungo sei BJP khai tongnai leaders rok, local leaders rok hwnwi sanai rokno. Norok local leaders wngwi nai Roman script ni kok BJP hai party o tongwi sai da mano? Norok local leaders hwnwi nai BJP hai party o tongwi land rights ni kok sai da mano? Norok local leaders hwnwi nai tini Robi Liton hoite Parmeshwar Reang, Biswajit Debbarma, Lahari Debbarma, Kalpana Jamatia thwimani borokni nukhungni justice ni bagwi National Party o tongwi norok sai da mano? Norok Citizenship Amendment Bill pass khai Citizenship Amendment Act wngmano birud khai norok local o tongo hwnwi norok kok da tisai mano? Tini Ramchandra Ghat hai je constituency o ang bachanani batainani thangwi tongo. A jagao 30,511 voters tongo. Prai 12,000 students tongo. O 12,000 students rokni bobishyot je Roman script bai sinani kok tongmani, aborokni bagwi tini Ramchandra Ghat ni local candidates ki BJP hai party o tongthwtwi sai da mano? Demdum Kochosorani BJP ni je bachanai ki aroni bororokni bagwi Roman script ni bagwi kok sai da mano party o tongthwtwi? Ba kubuni je kunu BJP ni leaders rok borok Roman script ni bagwi kok da sai mano? Borok land rights ni bagwi kok da sai mano? Borok chini political rights ni bagwi kok da sai mano? Borok Citizenship Amendment Act no kasunani bagwi kok da sai mano? Borok tini chini Tiprasa rok injustice wngwi tongmani bongni birud borok kok da sai mano? Sai si manya hwnkhe Tiprasani vote nanani bagwi norok, Tiprasani vote nanani bagwi tini phaiwi Tiprasano duka riya tongkhaino chao hai si. Tini Honorable Minister, I respect from my bottom of my heart. Chini borom gwnang Tiprasa hamkrai montri. Boro boro moncho o boro boro bason rwo. Tiprasani hamkrai montri wngkha Tiprasani vote manwi. Gorib Tiprasa muya phaiwi chanai, gandri nutugwi chanai, din hajira mojuri khai chanai Tiprasa rok tini hamjagwi vote cast khai tini pass khlai rwui montri swnamkha. Kintu montri swnamma pore tamo Tiprasani phikungno broiler tok hai khe se khuknani. Chwng Tiprasa rok ki broiler tok hai khe khukjakna bagwi de Tiprasa hamkrai montri swnamkha na? Tiprasa hamkrai montri da Tiprasano broiler tok hai khe khuknai? Ar je tini kok samani viral wngwi tongo, androso symbol o sinmani porebo tini poddo phulo vote thangnai hinmani. I think Honorable Tribal Welfare Minister amswk kuchuk podo tongwi Songbidan no swmai chawi Constitution of India ni position no asugwi tini obo hai je kok samani, basa samani, abo Honorable Cabinet Minister no obo hai kok suba riya. I think lukurok naisingjak, Honorable Minister lukurokno je ignore khaiwi, je lukurok kwthar vote no twiwi asa khaiwi poito khlaiwi tongmani, sei vote no tini opoman khaikha, sei kwthar vote no tini opoman khlaikha hai se. Bwskangni salo lukurok obono twi kwrak jobab rwnai. Bwskangni salo lukurok kwrak majra yapharnai. Oboni bagwi Honorable Minister tiyar ma tongnai hai se. Honorable Minister jaga jaga thangwi uttejona bason rwui tini Tiprasa bai Tiprasano walai rwnani kok samarok chwng khwnao hai se. Jaga jaga Ramchandra Ghat hai rogo phaiwi bua swkaknani kokrok sao. Obo ki khoroksa aswk kuchuk podo achukjak Tiprasani hamkrai montrini basa wngwi da man? Obo hai basa bahai khe use khai man? Tini lukurok bini thani tong kwchang boyar, khuk kwtwi Tiprasani bagwi hamkrai kaisa lama. Abo se poito khlai tini lukurok vote khai homani. Tini lukurok je vote khai asa akankha rwi homani. Tini sei kokno sana dure thak bini biporit se khai tongo hai se. Tini aboni bagwi chwng lukurok bo tini belai nasikjak. Bo dino 12 April phaino jate androso simbolo sinmang sinmang chini land rights ni birud kok sanai rokno, chini Roman script ni birud kok sanai rokno, chini Tiprasa Accord ni birud kok sanai rokno, Citizenship Amendment Act no somorthon khaiwi Tiprasa no sokormorna nainai rokno kwrak jobab rwnani bagwi 12 April o nasingwi tongo hai se. Tai ang ma sao, 12 April o rangchakni ma phasong je time o norok vote rwnani thangano, norok norokni sajwk sajlano waisa nasigwi vote rwui phaima pore khorogo tangwi norok sadi. Ani sajwk sajlani bobisotni bagwi ang sajwk eba ang sala nokni bobisotni bagwi ang Maharajno vote rwi phaikha hinwi norok gorbo khai sadi hai se, proud khai sadi hai se. Tipra Mothani je warriors rok, Tipra Mothani sengkrak rok proud khe sadi hai se. Tini kami kamio thangmani lukurokni mokolni mwktwi rok ang nugo hai se. Tai obo bo ang norokno tini kaisa share khainani muchungkha. Tini kaisa Ratanpur VC, Ramchandra Ghat constituency, 12 Ramchandra Ghat constituency ni ang jephuru campaign khaina thangphuru Ratanpur VC o Gongkhor hwnwi kaisa jagao ang thangwi nugwi kha. Khoroksa bukhukjwk swngcharo achai phaiphuruni simi bini mokol nukjajaya. Tai khoroksa bini bibi hingkai kaham khe kok saimanya. Borokno nugwi ani mokolni mwktwi kwlai kha hai se. Tai je time o ang borokni yak romwi ang saka, tinini simi norokni bwta ang. Karon ang saimankha bini buma bo kwrwi, bupha bo last stage thiti thiti sori hamya kebo bongni nukhungo kwrwi hai se. Ang borokno sai kabumani tongo je norok wananani nangya, ang norokni bwta, tai ang o kok sama pore borokni mokolni mwktwi thop thop khe yormani, swlwgwi kapmani ang nukha hai se. Tini je time o ang kwplai wngnai, next day o ang bongni oro thangnai hai se. Bong oro thangwi borok bai baksa mai chanai, tei borok bai baksa ang time spend khainai hai se. Bubagra dagimani, bubagra je lama phwrwngmani, bubagra je chwngno twidulmani, hamjak di nini borokno, thansa khlai di nini borokno, chuba di nini borokno hwnwi je phwrwngmani, o phwrwngjakmungno manwino bubagrani proti hamjakmung tei bubagrani je phwrwngma lamao himnani bagwi chwng YTF rok tiyar hai se. Tei bwskangni salo obo hai kheno chwng teibo samung khlai thanglainai. Tai kwbangma jagao ang o kok bo ma sao, chwng khnakha BJP hai political party envelope twiwi rang dadawi lukurokno lub lalas phunugwi chini dophani birud, dophani against kok sanani phwrwngwi tongmani kok. Vote painani bagwi rang koti koti swbai tongmani kok. Kintu khapangni rangchakni mare kiching song, rangchakni mapha song, rangchakni mwnai dara song, rangchakni bai mwnai song, chwng uansuk thai kwlaio. Maharaj chini hani bagwi choba khlai tongo. ADC no dokhol khainani bagwi tini soriyanto chalogwi tongo, ADC ke dokhol korte hobe hinwi. Ei ADC o tini Manipuri, Mukli, tini Thuruk, Wanjwi jotono tongmani hwnwi tini sai tongo. Phiya ei ADC no 1967 ni simi hajar hajar borokni langma chowi, hajar hajar borok kolom twi khiklaiwi tini sei ADC no Samacharan Tripura sir songni bisingtwi, Nogendra Jamatia sir songni bisingtwi, Dro Kumar Reang sir songni bisingtwi, nini Roti Mohan sir songni bisingtwi, Bijoy Rangkhol sir songni bisingtwi, Horinath Debbarma sir songni bisingtwi, jebabe choba khaiwi chwng Tripura Tribal Areas Autonomous District Council 10,492 square kilometer ni bisingo 7,132.56 square kilometer je chwng manmani Sixth Schedule 49 bar amendment khaiwi e ADC ni hano chwng ekta inchi phano chwng tai chwng kebono rwi manliya hai se. Chwng tai kebono rwi manliya hai se. Tini chwng chini ha ADC abo saboni chini. Tai o ADC no rok khaina bagwi chwngno choba ma khainai. Kubuni dopharok kunu dino choba khaiglak. Chini bwsani rights no nanani bagwi chwngno choba ma khainai. Kubuni dopharok choba khaiglak. Chini Tiprasa rok Citizenship Amendment Act jengmano twiwi chwngno birud ma khainai, kubuni dopharok abono birud khaiglak. Tiprasa hamkraini bagwi chwngno kok ma sanai, kubuni dopharok kok saglak hai se. Tini bubagra khna phai sok painai Tripura haste o haimani pore jaga jaga o thangwi bubagra niji kok pirinai hai se. Onek pressure rwjak kha bubagra. Onek pressure rwjak kha. ED, CBI ni domki, party no swbainani domki, party ni leaders no koti koti rang sari pai simnani domki rwjak kha hai se. Phiya bubagra lukurokni khani kok, lukurokni bwkhani muchungjakmani, lukurokni khukni je kokthaino khwnawi tini ha bubagra jotto kisu pressure rwjakmani sottebo alliance o thangyawi saisung single Tipra Motha simi 28 constituency o batainai hinwi tini lama himjak hai se. Chwng saimano kwbangma jaga ragging rok khlainani, kwbangma jaga chini borok rokno kasunani, chini borok rokno rang rini shokti bai swbainani, kwbangma jaga rang rini shokti bai chini voters rokno painani bagwi chaitogwi tongo. Ang koinai chini rangchakni maphasongno, chini rangchakni jotto borokno, norok BJP ni rangno nayawi bubagrani proti, dophani proti, chini hani proti hamjakma bai dophani bagwi vote ma rwnai. Next generations ni bagwi vote ma rwnai. Chini upcoming future ni bagwi vote ma rwnai hai se. Belai belai khe ang hambai ma rwo chini Ramchandra Ghat ni lukurokno. Aswk khe hamjakmung norok yapharkha. Ang bagwi belai belai khe hambai. And specially Ramchandra Ghat ni chini honorable MLA, chini borom gwnang Sir Ranjit Debbarma no belai belai khe ang ani kha bai khuk bai hambai ma rwo. Bini twidulma bai, bini chubama bai, bo ano as a guardian wngwi je twidul tongmani bai, tini chwng jotto lukurok bai malai mankha. Tai ang honorable chini EM Sir Suhel Debbarma no bo belai belai ani kha bai khuk bai hambai ma rwo. Borok khoroknwi guardian wngwi ano je twidulmani bisingtwi tini Ramchandra Ghat ni jotto lukurok bai ang malaiwi borokni dukhoni kok, borokni khapangni kok, borokni jwngjalni kokrok chwng salai mankha hai se. Bwskangni salo chwng kwplai wngnai, jeswk phano rang twidi, jeswk phano nobar kotor bankhundri haitu, Tipra Mothani borok, bubagrani borokno kunu dino rang puisa bai paimanya, bwkha chini already bubagrani phaising thangjak hai se. Bwskangni 12 tarik April o tukui musui phung naisiri siri jottono kwthar vote no norok phai rwjak baidi. Tai nongni sajwk sajlani bobisot ni bagwi vote rwjadi hai si. Belai belai khe hambai, Bubagra ayuk lokthung, chini borok always no ayuk logwi dakti dakti chini dabi rok manthung. Hambai.